M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anzanga pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene timampasa Mulungu mpata woti ayankhule mkatikati mwa mitima yathu. Ndi cholinga chona kuti mawu akewo atitembenuze ife. Lero ndi lachiwiri la wiki nambala 5 mu nyengo ya Lenti. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Numeri 21 ndi 4 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Clara Chikumbutso Malunga kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Yohane chapter 8 ndi 21 mpaka ndi 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtalika kuchokera ku St. Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Numeri. Aisraeli adanyamuka ku phiri la Horo nadzera njira ya ku Nyanja Yofiira kuzungulira dziko la Edomu. Koma pa njira adayamba kunyong'onyeka. Anthu aja adayamba kuwiringulira Mulungu ndiponso Mose adati, "Chifukwa chiyani mudatitulutsa m'dziko la Igupto kuti tidzafere m'chipululu muno? Pakuti kuno kulibe ndi chakudya chomwe ngakhalenso madzi, ndipo chakudya chachabechi chatikola." Tsono Chauta adatumiza njoka zaululu wonga moto pakati pa anthu aja, ndipo zidawaluma, kotero kuti Aisraeli ambiri adafa. Ndipo anthu adabwera kwa Mose namuwuza kuti, "Pepani, tidachimwa poti tidakangana ndi Chauta ndi inu nomwe. Mupemphere kwa Chauta kuti atichotsere njokazi." Choncho Mose adawapempherera anthuwo. Tsono Chauta adawuza Mose kuti, "Upange njoka yamkuwa ndipo uyipachike pa mtengo. Aliyense wolumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala moyo." Choncho Mose adapanga njoka yamkuwa nayipachika pa mtengo. Ndiye ankati wina aliyense njoka ikamuluma, munthuyo akayang'ana njoka yamkuwa ija ankakhala moyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Ine ndikupita, muzandifunafuna koma muzafera m'machimo anu. Kumene ndikupita ine, inu simungathe kufikako." Apo Ayuda adati, "Kodi kapena akufuna kukazipha? Umwe akunena kuti kumene ndikupita ine, inu simungathe kufikako." Yesu adawuza kuti, "Inu ndinu ochokera pansi pano, ine ndinu ochokera kumwamba. Inu ndinu aziko lino lapansi, ine sine waziko lino lapansi ayi. N'chifukwa chake ndikuwuzani kuti muzafera m'machimo anu. Pakuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine ndilipo, muzaferadi m'machimo anu." Apo iwo anafunsa kuti, "Iweyo ndiwe yani?" Yesu adati, "Chomwe ndakhala ndikukudziwitsani chiyambire ndithu. Ndili ndi zambiri zimene ndiyenera kunena za inu, ndiponso zoti ndikusutsireni. Koma amene adandituma ngoona, ndipo ndimawuza anthu apansi pano zimene iyeyo adandiwuza." Anthu aja sadazindikire kuti Yesu akunena za Atate. Tsono Yesu adawuza kuti, "Mukazapachika Mwana wa Munthu, pamenepo muzadziwa kuti ine ndine ndilipo. Muzadziwanso kuti sindichita kanthu pandekha. Ndimalankhula zimene Atate andiphunzitsa, ndipo amene adandituma ali nane pamodzi. Iye sadandisiye ndekha, chifukwa nthawi zonse ndimachita zomukondweretsa.
Pamene Yesu ankalankhula zimenezi, anthu ambiri adankhulupirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale anzanga, ndafuna kuti tikambirane za kunyong'onyeka mkati mwa ulendo wathu opita ku chipulumutso. Kumva kuboweka mkati mwa ulendo wathu opita ku chipulumutso. Aisraeli ali mkatikati mwa njira. Mukuziwa inu mmene Mose anatulutsira ku Igupto. Zinali zovuta. Milakuli ndi mulakuli uwu kuti Farao avomere kuwasiya. Atangowasiya Farao uja, anayamba kuwasatira. Ndiye mukuziwa zaka zimene iwo anakhala ali mchipululu, zaka zambiri kwambiri. Zakudya zinayamba kutha. Anayamba kulira kwa Mulungu. Mulungu anamva kulira kwawo ndi kuwapasa mana. Anapasa zonse zimene wakasowa, madzi anapasa. Komabe ali mkatikati mwa njira, lero akuwinya. Akuti zokudya izizi zatikola, zatikwana. Ndiye sikuti akungowinya kokha iyayi, ayambanso kulalata. Ayamba kulalata anthu aja. Mmatitengera ife kuno kuti muzatiphe. Bwanji musakangotisiya konkuja kuti ifeyo tizikadya mavembe ndi zizache zimene timadya ife. Ayamba kumulalatira Mose. Anthu aja akuwinya chifukwa chani? Apezana ndi mavuto mkatikati mwa ulendo wawo opita ku chipulumutso. Mkati mwa ulendo opita ku chipulumutso akumana ndi mwala, akumana ndi mtanda, akumana ndi chiphiri chimene iwo akuona ngati kuti chiyazunza kuti achikwere chiphiri chimenecho. Pachifukwa chimenecho afuna abwerere. Ndiye mawu amenewa ndafuna kuti inu ndine atiphunzitse kuti ukawuyamba ulendo opita ku chipulumutso, usamaganize kuti mdani wako wakusiya. Amakulondola, amakusatira. Amabweresa miyala mkati mwa ulendo wako. Amafuna akukole m'mazipokosi kuti iwe ukakhala uzinena kuti iyi ndimaziputira chani. Ndipo kunena kwake amayena kuti zinazi umangoona utaziyamba. Pamene tiyerekeze munthu uli pa ntchito imene ikukupasa chiphinjo, tiyerekeze uli kugwira ntchito kwina kwake kumene ukuyenera kuti uzichosa pathupi anthu. Koma iwe chimene mumtima mwako chikukuluma, umafuna utachisiya, umafuna utasiya ntchito ija. Ukapita kosazika, hata umakuza kunena kuti mukadya chani, muzikavala chani, banja mukadyesa chani. Ndiye ukasiyadi ndikubwerera ku nyumba, zimanena iwo zija zimachitikadi. Umayamba kusowa ngakhale sopo, umayamba kusauka, umayamba kusowa zoti ana amayambanso kuvuta koposera kale. Ndipo pena kuti mwina bora ndingobwerera komwe kuja. Chimodzimodzi munthu amene ali banja losausa. Ndingoti banja pano koma ndingona kuti munthu amene ali pa ubale osausa sanamange ukwati, sanapange chani, koma akuzunzikako. Umazapanga chiganizo chona kuti uyu ndifuna ndimusiye. Koma mwina mwaberekerana ana 4, ana 5. Ndio mazana kuti ayi. Uyu mene zililimu kupanda anawa 8. Chinthu chonena kuti iweyo chikulepherese kuti usunthe. Ndiye kumena kuti kupanda anawa munthu ndikanamusiya. Akukukaniza kupita kuchalichi, akukaniza kupemphera, akukaniza kupanga chani, akukaniza kuti ugwire ntchito, ma certificate ako anang'amba, wangokusandusa kapolo wache. Koma ukuti ukati unyamuke ukumaopa, ndikadya chani. Iye uja akamabwera amakhala kuti akubweresa buledi, akamabwera akubweresa nyama, akamabwera akubweresa zambirimbiri. Ndio maana kuti ndiye bora komwe kuja. Umayamba kuboweka. Kaya munthu unali wa sataniki, kaya unali mfiti, ngani yake simakhala ina imakhala yomweyo. Ukasiya zimene zija chuma chimene unachitolera kumene kuja chimayamba kusika. Umayamba kusauka, ndiye manyazi amayamba kukugwira. Anthu azindiona munthu ine poyamba ndimayenda ngali moto, anthu azindiona ndikuyenda pansi, munthu ine ndimaoneka kuti ndimadya bwino, anthu azindiona kuti ndikudya bwino, ndiye bora ndingobwerera nkachitole chithumwa changa chija. Ndimene moyo wathu umakhalira. Koma aliyense amene wapanga ulendo woti afuna anyamuke, Ambuye Yesu ananena kale, ukagwira pulawo usayang'ane mbuyo. Ukangopanga chiganizo chena kuti ndikunyamuka, ukhale kuti iweyo walembesa kuti forward ever, palibe zobwerera mbuyo. Ukhale munthu amene wachipanga chiganizocho
kupandapo zijani na Ambuye Yesu muthenga wabwino zoti muzafera m'machimo anu zizakuchitikirani, chifukwa cha mantha, chifukwa cha kuopa, chifukwa cha kuboweka, chifukwa cha kusafuna kuvutika pamene ukupita ku dziko lako limene Mulungu anakulonjeza. Komano Ambuye Yesu akutipasa chitsanzo kuti sakuoneka ngati ndi Mulungu, koma akuvomera kuti alowe m'masautso. Sasamala amene akunyozedwera, sasamala zimene anthu akunena, koma iye chimene wachimanga kunena kuti ndikufuna ndikapulumutse anthuwa, ulendo umene auyenda. Inuyo ndine tikuyenera kutenga chitsanzo chimenecho chona kuti Ambuye Yesu amene anazisisa mulungu wake ndi kuzakhala munthu akulolera kupirira. Chifukwa chani? Akuti kuyang'ana kusogolo kumene akupita iye. Akuwauza anthu aja kunena kuti lero lomwe mutawasamaona umulungu mwa ine, koma mukazandipachika pa mtanda pamene mutazamvese kuti ine ndine ndilipo. Inonso mukamadusa m'masautso osiyanasiyana kuti mutembenuke, mukamadusa muzovuta zosiyanasiyana kuti mukafike ku moyo wabwino, mukapirira kusogoloko kumene anthu atazaziwe kuti munapanga chisankho chabwino kusiyana nazo. Mkhristu akuyenera nthawi zonse azivala zilimbe. Zikutionesa apa kuti Ambuye Yesu amene anapachikidwa pa mtanda ndikumakhala ngati kuti iyeyo ndi Satana, ngati oyipa, kufaniziranso ndi njoka ija imene imachiza anthu m'chipululu muja. Anawuza kuti pangani njoka yamkuwa ndipo muyike pa mtengo, aliyense oyang'ana azachira. Ambuye Yesu walolera kuti iyeyo afanefane ndi njokayo, afanefane ndi Satana, kufuna kusonyeza kuti Mulungu ali wokonzeka kuzipereka mmene angaziperekere kuti ifeyo tipulumuke. Chikondi chimenecho chimene inunso ndine tikuyenera kuchionesa kwa Mulungu wathu pamene tikuchoka ku dziko la ukapolo kupita ku dziko limene iye watilonjeza. Chifukwa kumene watilonjezako iye ali komweko ndipo afuna kuti tikakondwere naye limodzi. Tisakhale anthu okakamira m'malo chifukwa chonena kuti tikuopa kukumana ndi zovuta. Zovuta ndi mbali imodzi ya ulendo wathu wopita ku chipulumutso. Timpemphe Mulungu Mzimu Woyera azisagana nafe mu nyengo inoyi kuti muzonse zimene ifeyo tikupanga tizathe kupirira ndi kuzapeza phindu labwino kusogoloko. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.